meeskonda ikkagi viiene. Kolm keskkaitsjat, Magnus Karofeld ees, Silver Alex Liit, Moritz Veering, Märten Pajunurm, kui siit kõlab avavile ka vasakule äärel, alustab Aleksandr Illin, paremal äärel Karl Rudolf Õigus keskväljal, täna siis Pavel Tõõmuvi kõrval, alustab viimasena näitan Nikita Mihailov, jõudis Florasse ja on seal põhimeheks tõusnud ka, nii et Narvas on ikka jälle jäid jalgpallurid kasvatatud, kui siit tuleb hea purakas Tarasenkovil. Ja tavaliselt siis sellistel puhkudel need tugevad löögid tulevad väravahi nurka, vaatame. Poljakov office center taab ja seal on täiesti vaba Kulinits. Puhul ikkagi suudab palli ära lüüa Kulinitsile, Kulinits nüüd otsib jälle ettepoole. Karpeko. Jätab seal Skinjov, nüüd Poljakovile, aga Pajunurm on seal vahel. Ja segas nüüd siis pitas kohe võimaluse ka. Senderdus tuleb, tagumisse posti, seal on täiesti vaba Markovits. Ja tuleb korralik peale, et näidata. Sander Laht, nüüd on siin variant Kuressaarel ja Laht virutab, aga üle värava. Nägim ka. Pagasti tagant nüüd variant ja siin on ikka veel variant üle Karpenko, aga see lõõk oli. Poljakov jätab Skinjovile, Skinjov lükkab siit nüüd jooksule Tarasenkovi ja Tarasenkov on kastis. Siit võib tulla, siit tuleb, aga Magnus Karaf. Et vaatame, mida siis viimase paarikümne minutiga pakkuda suudab. Siin on nüüd Mattias Männilan kastis ja penalti. Mattias Männilan kukub ja siit tuleb penalti ja tuleb kollane kaart ka ja Sergei Kondratsev hoiab peast kinni. Ja Aleksandr Kulinis tundub on siis vea autor. Ja Märten Pajunurm läheb penalti punkti taha. Aleksei Matrossov, kolmapäevane penalti kangelane, siin reageerib. Vaatame, 72 minut, Märten Pajunurm versus Aleksei Matrossov. Pajunurm lööb ja lööb keskele ja lööb 1-0, kuned saare juutima. 72 minutil nägu on rõõmu kui palju täis. Läheb sinna nurga lippu juurde ka ja teeb. Rahvale ka, aga teeb nii vale nurga all, et siit ei saanud vist kohe õiget kaamerat ka peale. No vaata, kas pärast kordusest näeme ära selle asja, millise tähistus seal täpselt oli, aga kolmas värav sel loojal, Märten Pajunurm on FC Kuressaare suurim väravkõtt ja FC Kuressaare saab nüüd võõrsil Narva Transi vastu juhtima. Ja Tohjun Kim ja Soores. Aseb senderduse esimesse posti, seal tuleb lõõk ja on Karofeld raskustes. Keskvälja pall Tõõmovile, püssed uuesti ette, Lepiku suunas, seal tuleb üle liidu ja nüüd kuidas lööb Männilan ja Matrossov. Jätab veel Iirjel ja siit tuleb nüüd senderduus, kastis ka, Pajunurm on seal peaga vahel Kim. Teine pall tall, väga hea lõõk on temalgi alas, Kauan. Tuleb veel vasakoga senderdus tagumisse tsooni, Kulinits! Oi, kuidas siit oleks tullud! Ja nüüd tuleb. Ja jälle natuke liiga õhku läheb, Iirje üritab sealt jätkata ja siit Lepik lööb kastist välja, Soares. Ja lööb nüüd pallist mööda, siit saab Sander Laht hoopis kontras ja saab teiselt poolt tuleb veel toetus Männilan. Kas siit Kuressaare lenda tekib võimalus, Mattias Männilan versus Matrossa, Männilan on siin ja lööb latti. Lööb latti ja ei saa seda palli sisse Mattias Männilan. Ja siit kõleb ikkagi lõpumile Männilanel, oli variant lüüa 2-0 ka, aga seda ei tule ja Märten Pajunurm on see mees, kes lööb tänase ainsa värava ja selline variant veel lõpus Männilanel, aga tabab latti ja palli kukub joone ette. FC Kuressaare 1, Narva Trans 0 ja Kuressaare tõuseb siit siis nüüd.